Hei sahabat netizen, apa kabar? Masih semangat? Harus tetap semangat ya dan jangan lupa buat bahagia. Kali ini suara netizen akan membahas mengenai batuk. Penasaran? Yuk kita tonton video berikut ini. Batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernapasan, serta mencegah benda asing masuk ke saluran napas bawah. Obat batuk paling alami dan mudah adalah jeruk nipis plus madu. Ramuan ini sudah dipercaya sejak zaman dahulu dapat menyembuhkan batuk dengan cepat. Jeruk nipis mengandung vitamin C yang dapat memperbaiki ketahanan tubuh untuk melawan flu. Juga berfungsi sebagai antiseptik yang mampu membuang racun dalam tubuh. Sedangkan madu berfungsi sebagai antiseptik dan mampu menambah tenaga untuk mengalahkan penyakit. Oleh karena itu, campuran kedua bahan tersebut sangat ampuh sembuhkan batuk dengan cepat. Bahan: 1 buah jeruk nipis. Madu secukupnya. Caranya: cuci bersih jeruk nipis, kemudian belah menjadi 2 bagian. Lalu peras dan ambil air perasannya. Setelah itu, campurkan air perasan jeruk nipis tersebut dengan air madu secukupnya. Minum ramuan ini setidaknya 2 kali dalam sehari untuk hasil yang maksimal. Tak hanya bermanfaat mengobati batuk, ramuan ini juga bermanfaat menurunkan berat badan, meningkatkan daya tahan hingga menangkal risiko kanker serta baik untuk kesehatan kulit. Terima kasih sudah menonton video kami, semoga bermanfaat untuk kalian dan jangan lupa buat tonton video kami berikutnya.